del 2026. Los materiales, rack, distancia de rack a la barra. Tenemos un metro, desde aquí, metro, la barra, tenemos otro metro más, distancia de 2 metros, barra, 20 kilogramos, Sí. 20 kilogramos, disco de 10 libras, disco de 5 libras para un total de 75, disco de 25 para la segunda parte, por este lado disco de 25, disco de 10 libras, disco de 5 libras, Aquí se ve mejor. barra de 20 kilogramos. Nueve, 4, 3, 2, 1, arranco. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, por fin. 1, 2, 3,
Vamos, te quedan 6. 9. Una más. Vamos, 5,5. 5:30. 1. Vamos, quedan 4. No. Vamos. Vamos, te quedan 2. Una más. Ellos. Golpe, golpe. Dale más ritmo a los golpes. 2. 4. 8. Listo, 20. Vamos, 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 métele ritmo ahí, son 9, la más fácil de esa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Contrario. Dale, vamos.
4. 5. Vamos, al piso, al piso. 6. Van 11 minutos. Van 5. Vamos, manda 3, 3, 3. Eso. Vamos, tenés que meter un poquito más de ritmo, vamos. 3. Manda 3, manda 3. 12 minutos. Vamos, manda 3. Eso. Mamá. Bien. Vamos, agarra aire. Vamos, 3 más. Agarra mucho aire, dale de 1 en 1, pero no te quedes tanto. Eso, voy sumando. Bien. Ahí un poquito de ritmo. Vamos, no te quedes. 13 minutos. 4. Dale, no te quedes. 4 más. Ocúpate. Vamos, súmate. Vamos, quedan 5. Quedan 4. Ah, tiempo. 14, 14, 15. Vamos, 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 vamos. Quedan 5. Dale. 1, 2, 3, 4, 5. Vamos, cicla ahí, es lo último, es lo más sencillo. No vayas a soltar, dale. 6. 1, 2, 3, no la sueltes. Vamos de nuevo. 1. Cicla esa 2, cicla
Vamos, rima esos golpes que son 6 nada más. Más ritmo, más ritmo. Vamos, eso. Ritmo, dale. 4. Vamos, rápido. 5. 6, 20. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 15, 31. ¿Ah? ¿Ustedes tienen grabación? ¿Qué vamos a presentar? Vamos a ver, pues. Aquí tenemos disco, su barrita.